Molweni namkelekile nonke kwezi Chisave Entertainment. It's been a hot minute. Batsho kanjalo nexa kudala begqibele uposta abantu apha ku YouTube. It's been a hot minute. But ke guys ndibuyele ne-update kaVuyokazi. Ndiyazi ba ke i-updates zaVuyokazi, you guys love updates from uVuyokazi. uVuyokazi ke esonke sazi last month uye wahamba wathi shoo waya eTurkey ke sana kulapho ke eTurkey kwenziwa imami makeovers, itummy tuck, abantu bazilungise baziphoshonge. So naye Vuyokazi was there about a month ago. So uye waposta guys nazi i-pictures azipostileyo, and then the caption was, on a Wednesday we were pink and I guess you picked today. Now I did post ku Facebook ndisisho into kokubana this is her body 1 month post op yakhe, and abantu bebendiphikisa bethi wazinjani hayibo this is pictures from about 3-4 months back. Why you sitting ngumzimba wakhe omchalona? It can't be that. So uVuyokazi uye waposta kwi-feed yakhe, then wayoposta kwi-stories, then kulapho ke kwi-stories echaza khona wathi slowly but surely guys, this is my body post-op, 1 month post-op. So obviously guys siyazi ba uVuyokazi akenzanga itummy tuck okanye ezizenziwa ngokani ngowandi ba remove i-ribs enzele xa iphuma nje umuntu from the table aphume ibaqazekile. No, uVuyokazi wenze i-gastric sleeve, of which i-gastric sleeve kulapho ke usika khona isisu sakho soba sincinci. It's like it's almost as if it's a kickstart to a weight loss journey yakho, right? So isisakhe esincinci uzotya kancinci. So slowly but surely we'll start seeing uchinto asuvele silibone in 1 month. I think about let's give her at least guys 4 months, around July, August, September, then ke ngoku kukhona sizobe sithetha sithi hayi uchinto uVuyokazi asulibone. But for now it's too early for us to be saying that, you guys. Anyways, mna uchinto ndiye ndalibona because xa ndijonge esisithombe and then isithombe sakhe from 3 months back, hayibo sincinci kakhulu isisu saVuyokazi. Honestly speaking, mna uchinto ndilibonile, but abantu abaninzi bathi she wasted imali yakhe ngokuya eTurkey. I think those people mhlawumbi aba-understand into ba i-gastric bypass isebenza njani. So your thoughts, let's engage and zonibona on the next one. Bye.